সংগঠন থেকে জেএমপি তপশিলি সমন্বয়। আমরা ছিলাম। Tini chwng o jaga Motsyojibí Union Toposili Somonnoy Somiti Gonomukti Porishod ni torof theke chini oro ADC ni CO ni thini chwng kaisa deputation nai phaimani, malaina phaimani. Abo wngkha tabuk je Dombur je jolasoi, obo prai 40 tamnai kilometer square, mane, ha? 40 kilometer chini square kilometer, ebong o jaga prai 7-8 hajar poribar tabuk o Dumbur twisani upore, twimani upore tabuk jibika nirbah khaio, a chas khaio, kebo takhum chas khaio, kebo a chas khaio, kebo twi ranwi thangya khe o jaga mai, moso, bibinno phol phokla khaiwi phosol khaiwi o jaga jibika nirbah khai tongo. Kintu tabuk chwng khnakha South India ni ekta company bai 25 bosorni bagwi chukti wngkha. O chuktini phole tabuk 2 bosor porjonto o jaga kebo aro manglak, jara o jaga register mane tamnai fisherman, bokno borok kisu sahajyo khainai. Ar 2 bosorni pore hwnkha hwnkhe pore o company borok a romnai, borok a phalnai, lab wngkha hwnkhe borok share nanai, ebong jara fisherman tongnai borok bo share mannai. Orthat purapuri ekta besorkarikoron khainani je uddog ADC prosason theke namani, chwng sakha abo sompurno jonobirodhi kaj, abo wngnani thik ya, jonogonni sarte abo kuno mote khainani thik ya. Proyojon wngkha khe Delhi Central Government, All India Fishery je board ebong Tripura je government, ADC prosason miliwi borok sakha o jaga theke phan tan tubunai. Thik ase, phan tan tubui ADC prosasonni todarikite jate ei Dumburni je unnoyonmulok je somosto kajkormo khainani wngthung, kintu kuno rokom besorkarikoron khainani uddog abo nanani thik ya, chwng tibro aboni birodhita khaio, chwng sakha abo khainani thik ya, abo bondo ma khainai, ebong fisherman rokni a romnai rokni jate kuno osubida wngya wngna twi obo nainani bagwi chwng request khainai.